Z okazji Dnia Matki nauczycielka we szkole go do uczniom: słuchajcie, napiszcie takie wypracowanie pod tytułem Matka jest ino jedna. No i na drugi dzień przynieśli te wypracowanie i tam taki karlik czytał, że no on tak jest zadowolony, że to matka mu byle co kupi i lizoki, i nawet wspomniał o wychowaniu i tam jak to dobrze do niego coś robi. No potem zaś taki zefel wstał i go do: no a ja jest taki zakochany w swojej matce, że aż nie wiem. No tak trochę nie po polsku go do. No a potem zaś wstał Ginter. No i czyto: grałech se z kolegami w fuzbal na boisku, wieczór poszedł do domu, właża, patrza się, a mama się kulo z jakimś cudzym chłopem w łóżku. Ona mnie jednak dojrzała i ona mi go do: Ginter, idź no do kuchni, do lodówki i przynieś mi, tam są 2 flaszki gorzołki. No, poszedł rzech, otwieram lodówka, patrza się, go do: matka, jest ino jedna.